aftur hér, Brynjólfur og Andri Lukas og síðan Jason Daði hér og Jason Daði með sendinguna Brynjólfur fellur við hérna og fær honum aftur Brynjólfur gerir þetta frábælega og tvöfaldar fórskotið hér hjá íslenska liðinu eins og Dodd Johnson hafða reynlega þetta var svo svalt í Miami fjallarna við en fljótur og fætur tóka með sér inn með vinstri fætinum og plassar honum í fjærhornið með hægri 100-0 Ísland 2 hérna með vinstri og hægri fótinn og ekki möguleiki fyrir Luis López að verja þetta bara byrjun hér á síðari hálfleiknum hjá íslenska liðinu og Brynjólfur